Nyob rau thaum xyoo 3500 dhau los nyob rau hauv daim av Suav, tau tshwm sim muaj ib tug hma cuaj tug ko tw. Tus hma ntawm no tsis paub hais tias thaum me nws mus los noj nyob li cas es ho tshwm sim los muaj tus hma cuaj tug ko tw ntawm no. Ntshe yog nws tau qee yam hwj huaj los ntawm tha ma xaj los ua cas tsis paub. Ntau xiam ntau xyoo dhau los mus ces nws dhau los ua ib tug hma uas muaj hwj chim heev li. Yog li ntawd nyob rau thaum xyoo 1075 uas yog huab tais Cuaj Vam kav nyob rau xyoo ntawd, ces huab tais Cuaj Vam yog ib tug neeg uas muaj coob tus poj niam heev, thiab yog ib tug neeg uas nyiam ua plees ua yi, nyiam kev nkauj kev nraug tshaj plaws. Yog li ntawd muaj ib hnub huab tais Cuaj Vam mus rau tim ib lub vaj hauj sam, nws tau mus pom tus niam nkauj Kab Yeeb nyob rau tim lub vaj tid zoo nkauj heev li. Yog li ntawd nws txawm hais rau tus niam nkauj Kab Yeeb ntawd hais tias yog nws tau niam nkauj Kab Yeeb los ua niam yau thiab mas ntshe haj yam yuav zoo. Yog li ntawd niam nkauj Kab Yeeb hnov cov lus no ua rau nws tsis txaus siab. Nws thiaj li tau xa peb tug dab xws li dab hma cuaj tug ko tw thiab dab qaib qaum ntuj muaj cuaj lub taub hau, nrog rau tus dab pob txha uas hu suab paj nruag nqis los rau hauv ntiaj teb los mus tsim huab tais Cuaj Vam, kom huab tais Cuaj Vam nws thiaj li paub txog niam nkauj Kab Yeeb txoj kev chim siab nyob rau zaum no. Yog li ntawd huab tais Cuaj Vam muaj ob tug tub qhe, ob tug tub qhe no siab phem ib yam nkaus li huab tais Cuaj Vam thiab. Txhua txhua tus tuam thawj tswv nroog uas xav tuaj ntsib huab tais Cuaj Vam yuav tsum tau them se rau ob tug tub qhe ntawm no, mas lawv thiaj li yuav tau mus ntsib huab tais Cuaj Vam tau raws li qhov lawv xav. Tsuas yog tshuav tus thawj tswv nroog Ci Xu Hum uas yog tus tswv nroog ntawm lub nroog Xus ib leeg xwb thiaj tsis kam nyo hau rau leej twg kiag li. Yog li ntawd thiaj ua rau txiv huab tais Cuaj Vam ob tug thawj tub qhe chim siab heev, nkawd thiaj li tau mus hais ntxias dag rau txiv huab tais hais tias Ci Xu Hum tab tom xav tswv yim phem thiab tab tom yuav txeev siab rau lawv lub teb chaws, nws yuav tuaj tua lawv thaum twg los tsis paub. Tsis tas li ntawd nws tseem muaj ib tug ntxhais uas zoo nkauj heev li, tus ntxhais ntawd lub npe hu ua Taj Txim. Taj Txim yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj heev. Yog li ntawd thaum txiv huab tais hnov dheev lo lus no, nws thiaj li tau hais rau nws ob tug thawj tub qhe hais tias kom kav tsij coj tub rog mus tua lub zos ntawm no thiab txeeb kom tau Taj Txim los ua nws tus niam yau. Yog li ntawd ob tug tuam thawj tub rog thiaj li tau coj ib co tub rog coob coob tuaj tua lub nroog ntawm no, ua rau cov niam txiv pej xeem mas tuag coob kawg nkaus li. Yog li ntawd tus tuam thawj tswv nroog Li Xu Hum ntawm no nws thiaj li tau thov nyoo thiab yeem swb, es nws mam li muab nws tus ntxhais Taj Txim mus ua tshoob nrog txiv huab tais los tau. Yog li ntawd thaum uas lawv tab tom los, yog li ntawd ua rau tus dab hma ntawm no nws pom Taj Txim zoo nkauj heev, yog li ntawd nws thiaj nkag rau Taj Txim lub cev thiab nkag los rau hauv vaj loog huab tais lawm. Thaum los txog hauv vaj loog huab tais, txiv huab tais pom Taj Txim zoo nkauj heev li, yog li nws thiaj li tau teeb tsa Taj Txim los ua tus niam yau uas zoo nkauj zeeg ib nyob rau lub vaj loog ntawm no. Yog li ntawd Taj Txim los yuav txiv huab tais, ces nws ntshaw dab tsi los txiv huab tais yeej txaus siab thiab nrhiav tag nrho qab roob qab hav los rau Taj Txim xwb. Yog li ntawd Taj Txim thiaj li los tau los ntxias dag txiv huab tais hais tias kom yuav tsum sau se pej xeem kom hnyav hnyav txhawm rau kom coj los tsim ib lub vaj loog rau Taj Txim. Yog li ntawd Taj Txim thiab txiv huab tais nkawd ces yeej muaj kev lom zem txhua hnub, saib suab paj nruag, noj zaub noj mov qab qab txhua hnub, thiab txiv huab tais ces yeej nrog rawv Taj Txim nyob xwb, nws yeej tsis nco qab mus ua nws tej laj tej kam li lawm. Yog li ntawd ua rau niam txiv pej xeem ces tuag tshaib ntuas los nws yeej tsis paub. Yog li ntawd nws cov tuam thawj tub qhe pom paub txog tej no ua rau lawv nyuaj siab heev. Lawv thiaj li sau ntawv tuaj mus hais rau txiv huab tais kom txiv huab tais yuav tsum tau hloov pauv txiv huab tais tus cwj pwm phem ntawm no, es yuav tsum rov qab los ua laj ua kam thiab. Yog li ntawd Taj Txim hais rau txiv huab tais hais tias cov neeg ntawm no tab tom ntxeev siab rau txiv huab tais xwb, kav tsij muab tua pov tseg thiab lawv mas tsim nyog tuag. Lawv sau ntawv tuaj no lawv tsuas yog hais txog tib qho phem phem ntawm txiv huab tais nkaus nkaus xwb, cov neeg no yeej tsis tsim nyog nyob lawm. Yog li ntawd txiv huab tais thiaj li mloog Taj Txim lus. Yog li ntawd txiv huab tais thiaj li tau rauv taws rau ib tug no nqaj uas yog nqaj tooj. Yog li ntawd kom tus nqaj tooj ntawd kub kub, ces thiaj li kom pab neeg ntawd mus taug saum tus nqaj tooj. Yog leej twg taug tus nqaj tooj ntawd dhau, ces tus neeg ntawd thiaj li tsim nyog ua neeg nyob xwb. Yog li ntawd vim yog tus nqaj tooj no kub dhau lawm, ua rau cov neeg uas taug hla tus nqaj tooj ntawm no thiaj li tuag tag lawm. Yog li ntawd dhau los tsis ntev tom qab no, ces tus tag ci ntawm no nws sab ko taw yog ib sab uas nkhaus nkhaus tau phem phem tsis zoo nkauj. Ces nws thiaj li hais rau txiv huab tais kom yuav tsum khoo txhua tus poj niam nyob rau lub nroog no, kom yuav tsum ua kom sab ko taw zoo li tag ci sab es muab qhwv kom nkhaus nkhaus lem lem li no mas xwb mas tag ci thiaj yuav zoo siab. Yog li ntawd txiv huab tais thiaj li tau hais mus li ntawd, ces ua rau cov neeg nyob hauv lub nroog no, lawv txhua leej txhua tus uas yog poj niam yeej tau muab sab ko taw qhwv kom phem phem ib yam li ntawm no txhua tus li. Dhau mus li ntawd lawm, tag ci txawm los ntxias txiv huab tais kom khawb ib lub qhov loj loj nyob rau tom plawv no vaj loog, es txhos ib co nab coob coob coj los tso rau hauv. Ces nws mam li ntxias txiv huab tais kom muab cov niam yau uas yog txiv huab tais cov niam yau ib tug zuj zus ua phem thiab muab xa coj mus pov rau hauv lub qhov hauv xwb. Yog li ntawd txiv huab tais yeej mloog li tag ci lus ces nws thiaj ua raws li tag ci hais. Yog li ntawd nyob rau thaum tsaus ntuj, ces tag ci nws kuj tau tuaj rau ntawm lub qhov ntawm no, nws yees rov qab ua tus dab hma, ces tuaj noj cov ntxhais hluas nkauj uas txiv huab tais muab cuam rau hauv lub qhov ntuj hauv no. Dhau mus li ntawd lawm, ces txiv huab tais tus neeg uas muaj peev xwm txawj ntse tshaj plaws dhau los ua ib tug dab noj nyoog haus txias uas raug niam txiv pej xeem ntxub ntxaug thiab cem foom txhua hnub txhua hmo lawm xwb. Yog li ntawd niam txiv pej xeem thiaj li sawv los tawm tsam, ces muaj kev kub ntxhov ntau heev. Yog li ntawd thiaj nrov ncha mus txog saum qaum ntuj, ces qaum ntuj thiaj tau tso tus txiv hauj sam uas ua hauj sam nyob pem rau pem lub roob siab nqis los mus nrog lawv tu plaub nyob rau zaum no. Ces lawv thiaj xa tus txiv hauj sam no los rau hauv lub nroog Ciaj Xwm Yias, xa rau Um Vav tuam thawj tswv nroog Xim Tsis kom nws nkawd ob leeg tawm tswv yim los mus tawm tsam txiv huab tais Cauj Vam, es muab nws ua kom nws lub teb chaws swb mus nyob rau zaum no. Yog li ntawd nyob rau kob tsov rog zaum no, nkawd ob leeg kuj tau muaj yeej lawm, thiaj tau teeb tsa Um Vav los ua tus huab tais kav nyob rau ntawm lub nroog ntawm no. Ho nyob li ntawm tus dab hma thiab tus dab qaib cuaj lub taub hau nrog rau tus dab uas suab paj nruag, lawv thiaj li raug niam nkauj Kab Yeeb hu rov qab mus rau saum qaum ntuj. Ces niam nkauj Kab Yeeb tau muab lawv rau txim, vim yog hais tias lawv mus ua dhau kev dhau cai nyob rau hauv ntiaj teb lawm. Yog li ntawd tus dab hma cuaj tug ko tw thiaj hais rau niam nkauj Kab Yeeb hais tias nws tsuas yog mus pauj kev ntsim siab rau niam nkauj Kab Yeeb xwb. Yog vim li cas niam nkauj Kab Yeeb ho muab nws lawv rau txim, vim nws twb ua tau li niam nkauj Kab Yeeb cov lus hais lawm. Yog li ntawd niam nkauj Kab Yeeb thiaj hais rau nws hais tias niam nkauj Kab Yeeb tsuas kom mus tsim huab tais Cauj Vam xwb, tsis tau kom mus tua tib neeg dawb huv thiab mus muab lawv noj nyoog haus txias li ntawd. Yog li ntawd, nyob rau zaum no, lawv peb tug ntawm no thiaj li raug mus rau txim. Ho nyob li ntawm tus dab hma, ces nws kuj tau khiav dim nyob rau ntawm txoj kev raug txim nyob rau zaum no lawm thiab. Nws kuj tau nqis rov qab los rau hauv ntiaj teb, ces nws kuj khiav los mus rau lub teb chaws India. Ces nws kuj tau yees thiab txia los ua ib tug ntxhais huab tais uas muaj lub npe hu tias Kha Yos. Nws kuj tau nkag los mus ntxias dag tus txiv huab tais uas muaj lub npe hu tias Kha Ma Na Xa Pha La. Yog li ntawd nws thiaj tau los ntxias kom tus txiv huab tais ntawm no teeb tsa nws ua tus niam huab tais. Yog li ntawd nws kuj tau los tso nws tej txuj ci khoo tus txiv huab tais ntawm no, ua rau tus txiv huab tais no ua phem phem rau cov niam txiv pej xeem nyob rau lub zos no. Tsis hais me nyuam yaus los yog neeg laus los yog hauj sam, yeej muab tua pov tseg kom lom zem xwb. Ua rau niam txiv pej xeem thoob plaws lub teb chaws ntawm no mas ntshai tus txiv huab tais ntawm no tshaj plaws li. Yog li ntawd ntau xyoo dhau mus, tas tus txiv huab tais ntawm no lub yim txwv lawm, ces tus dab hma ntawm no nws kuj tau rov qab khiav los rau hauv lub teb chaws Suav dua ib zaug ntxiv. Nws tau yees siv ua ib tug ntxhais muaj lub npe hu ua Pauj Xis, nyob rau tiam ntawd yog huab tais Yus kav. Nws tau nkag los rau huab tais Yus lub neej, los huab tais Yus tus niam yau. Yog li ntawd nws tau ntxias dag thiab siv khawv koob rau huab tais Yus kom muab tus niam loj ntiab tawm mus es teeb tsa nws los ua tus niam huab tais kav lub nroog no. Yog li ntawd thaum muab ntiab tau mus lawm, ces nws thiaj tau los siv nws tej khawv koob ntxias txiv huab tais ua phem rau pej xeem, muab pej xeem tua hlawv tej vaj tej tse kub hnyiab tag, tua me nyuam yaus, tua tej poj niam tib si. Yog li ntawd nyob rau thaum tag tus txiv huab tais ntawm no lub yim txwv lawm, ces tus dab hma ntawm no nws thiaj tau ploj thiab pawv mus lawm. Yog li ntawd twb tau ntev ntev xyoo tom qab no mam li rov qab pom tus ntxhais no tshwm los rau ntawm cov Yij Pooj cov nkoj uas mus rau sab Suav teb mus rau sab Yij Pooj teb, ces nws nce cov nkoj rau ntawm sab ntug dej Suav teb tuaj mus rau Yij Pooj teb lawm. Nws txia ua ib tug ntxhais muaj 16 lub xyoo lub npe hu ua Avukamo, ces nws thiaj li tau tuaj mus txog rau sab Yij Pooj teb. Nws tau tuaj nkaum nyob rau lub teb chaws Yij Pooj no tau ntau txhiab ntau pua xyoo tom qab no, ces twb ntev ntev lawm mam li rov qab pom nws tshwm sim. Nws tshwm sim los nyob rau tom ib qho ntug kev, ces ua nws txia los ua tus me nyuam uas raug pov tseg nyob rau ntawm ntug kev. Yog li ntawd kuj tau muaj ob niam txiv uas taug kev dhau los mus, ces nkawd kuj tau los mus pom tus me nyuam ntawm no. Yog li ntawd nkawd kuj tau khaws tus me ab ntawm no coj los mus tu. Yog li ntawd thaum tus me nyuam no loj tuaj ces nws muaj 5 lub xyoos xwb, ces nws mus ze leej twg ces nws yeej mus nqus luag tej kev txawj kev ntse los rau nws tas nrho li lawm. Yog li ntawd tus me nyuam ntawm no muaj lub npe hu hais tias Tamano. Yog li ntawd nws kuj loj hlob tuaj, ces nws loj tuaj ces nws twb mus ua hauj lwm nyob rau hauv vaj loog huab tais lawm. Ces thaum nws nto hluas nkauj ces nws thiaj li tau mus ua huab tais tus niam yau. Yog li ntawd thaum nws tau mus ua huab tais tus niam yau lawm xwb ces tsis ntev ces huab tais txawm cia li pib muaj mob. Ces huab tais muab nws tsa kiag los ua tus niam huab tais lawm ces huab tais pib muaj mob. Thaum huab tais muaj muaj mob ces huab tais pheej pw tsis sawv li. Yeej tsis muaj ib tug kws kho mob twg uas yuav los kho tau txiv huab tais li tws txoj hauv kev lawm. Yog li ntawd lawv thiaj li tau mus caw tus txiv hauj sam ntawm no, nws muaj lub npe hu ua Npas Mis Nub no tuaj saib tus txiv huab tais ntawm no txoj koob txoj hmoo seb yog vim li cas ces nws ho muaj mob ua luaj. Yog li ntawd tus txiv hauj sam ntawm no thiaj tau hais rau txiv huab tais hais tias tsis muaj dab tsi tab sis zoo nkaus yog txiv huab tais tus poj niam tam sim no nws pheej nqus txiv huab tais lub dag lub zog tag zog li. Yog li ntawd thiaj ua rau txiv huab tais muaj muaj mob xwb. Yog li ntawd kom lawv sawv daws ua ib qho kev cai ntiab dab ntxeej dab qus xwb ces yeej ua rau txiv huab tais zoo lawm. Yog li ntawd lub sij hawm thaum lawv ua kev cai no ces tus poj niam los kuj nyob rau ntawd thiab. Yog li ntawd lawv ua ua kev cai txog tog ces cas tus poj niam no nws cia li yaj thiab ploj ntshis mus lawm, ua rau cov tib neeg mas poob plig tag li. Yog li ntawd tus dab hma no nws tau ploj mus yam ntsiag to yeej tsis pom qab xyov mus nyob rau qhov twg li lawm. Tsis ntev ntawd ces muaj cov me nyuam yaus thiab cov ntxhais hluas nkauj tau ploj mus yam ntsiag to yeej tsis paub xyov ploj mus rau qhov twg li lawm. Yog li ntawd txiv huab tais thiaj li tau hu zej hu zos hu neeg tuaj mus sib koom siab raws tua tus dab hma ntawm no. Yog li ntawd thiaj li muaj ob tug thawj tub rog, nkawd kuj yog ob tug uas coj ob pab tub rog mus raws tua tus dab hma ntawm no. Thaum nkawd coj yim vam tub rog coj mus raws tua tus dab hma ntawm no rau qab roob qab hav, yog li ntawd thaum kawg lawv kuj mus ntsib tus hma ntawm no lawm. Yog li ntawd tus hma no nws yeej keej keej thiab nws muaj txuj ci, ces nws yeej tsuas khiav lawv zaum tas zaum tuaj xwb. Ces khiav khiav muaj ib zaug ces lawv paub hais tias nws yuav mus li cas los li cas lawm. Yog li ntawd lawv kuj ntes tau nws txoj hau kev uas nws yuav mus lawm. Yog li ntawd tus thawj tub rog ntawm no thiaj li tau tua kiag tus xib xub ntawm no mus, ces kuj raug kiag tus no dab hma ntawm no lawm. Tus hma tau poob rau saum lub pob zeb, nws cov ntshav tau ntws los lo lub pob zeb tas lawm. Yog li ntawd neeg Yij Pooj ntseeg hais tias tus hma ntawm no nws tuag lawm, tiam sis tshuav nws tus ntsuj plig yeej tseem nyob rau ntawm lub pob zeb ntawd. Yog li ntawd tus txiv neej no thiaj nqa tus hma los qhia rau lawv hais tias nws tua tau tus hma no lawm. Yog li ntawd ntau txheej ntau tiam los mus txog tam sim no, tiam tshiab no kiag los cov neeg Yij Pooj yeej tseem ntseeg txoj kev cai no, ces lawv yeej tseem tuaj teev hawm lub pob zeb ntawm no, sam fwm tsis pub leej twg tuaj phem rau lub pob zeb ntawm no, vim tsis xav kom tus dab hma ntawm no los mus tsim thiab tua cov neeg ntxiv lawm. Yog li ntawd nyob tau ntev xyoo no ces ua cas lub pob zeb ntawm no kuj tau pob thiab tau ntais lawm. Yog li ntawd cov neeg Yij Pooj no ntshai heev li. Yog li ntawd tus tswv nroog nyob rau ntawm lub zos no, lawv thiaj li tau hu hauj sam tuaj ua khawv koob xuj tso cov ntsuj plig phem ntawm lub pob zeb no mus, kom cov pej xeem nyob rau lub zos no lawv ho tsis txhob ntshai ntshai thiab txhawj txhawj heev heev.